hari hingga 30 hari. Hari ini rasakan lapar, esok rasakan lapar, esok rasakan lapar, sampai lapar itu tertanam dalam lubuk hati kita paling dalam. Orang tidak boleh membahaskan tentang lapar kalau dia kenyang. Ada program seminar internasional membahas tentang masalah kelaparan di Ethiopia, tapi yang membahaskannya semuanya orang kenyang. Macam mana kita nak bahaskan lapar? Lapar ini masalah rasa. Rasa ini tidak boleh diungkapkan dengan kata. Tidak ada orang yang boleh menceritakan lapar. Lapar adalah, cubalah ceritakan lapar. Lapar itu hanya boleh kita rasakan. Cubalah sahur pukul 5 azan subuh, lepas itu 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, rasakan sendiri. Maka insya Allah, kalau lapar itu hanya sebatas perut, maka dia hanya pada makanan. Tapi kalau dia sudah menyentuh kepada hati, maka orang akan ringan berbagi kepada orang lain. Dalam Islam, belum sempurna iman kalau belum mampu merasakan perasaan orang lain. La yu'minu ahadukum, kamu tidak beriman hatta yuhibba li akhi, sampai kau sayang kepada saudaramu ma yuhibbu li nafsi, sama macam sayang pada diri sendiri. Yang pertama, yang kedua. Yang ketiga, bagaimana kita boleh selamat dari ini? Menengok orang sakit. Makanya dalam hadis, idza marida, kalau ada orang sakit, fa'udhu, tengoklah. Saat menengok orang sakit, saya tak ada orang bagi saya nasihat. Tuan Guru bagi saya nasihat, macam mana kami nak bagi nasihat? Ustaz kan selalu bagi tazkirah. Habib bagi saya nasihat. Ustaz Somad kan memang dah tahu ayat-ayatnya. Nasihat yang paling dalam bagi saya adalah menengok orang sakit. Maka bila saya dengar ada orang sakit, saya pergi. Tapi kalau saya pergi hospital, semua mesti tutup. Muka tutup, mata tutup, tutup semua. Sebab bila tak tutup, tak jadi tengok orang sakit. Nak ambil gambar, tak sampai niat kita nak tengok orang sakit. Masuk tengok orang sakit. Lepas tazkirah di masjid, kata pengerusi masjid, Ustaz Somad boleh kami bawa ke hospital di hadapan masjid di Pekanbaru Riau? Kata saya boleh. Sampai ke dalam, mereka pun bawa saya ke satu bilik. Di atas tu saya tengok bilik ICU. Sebenarnya tu kurang lengkap. Lengkapnya adalah ICU You Don't See Me. Lalu kemudian sampai di dalam, tak ada suara, sunyi, sepi, senyap. Lalu kemudian disitulah saya sedar, rupanya saat di situ tak ada lagi gunanya apapun, kerana yang paling mahal adalah kesihatan. Kita boleh beli hospital, kita boleh pergi kemanapun, tapi ini itu mengingatkan saya lagi, oh betullah ajaran Nabi Muhammad SAW ini, idza marida, melihat. Banyak orang menganggap begini, kalau kita menengok orang sakit itu kita menyenangkan hati dia. Yang menyenangkan, kalau kita tunjuk orang, yang menyenangkan hati dia itu satu. Tapi yang pelajaran untuk ke saya yang menengok adalah 4. Wahai Abdul Somad, sekarang kau boleh pergi ke Brunei Darussalam, kau boleh pergi ke Labuan, kau boleh pergi ke Kelantan. Itu kerana kau sehat. Kau boleh menyampaikan tazkirah, itu kerana kau sehat. Semuanya mesti sehat. Kadang kita sehat, mic pula tak sehat, pun tak sampai juga pesan itu. Barulah hari ini saya, Abdul Somad, engkau itu didengar orang bukan kerana engkau, tapi kerana ada alat yang menolong engkau. Hari ini baru nampak betul. Tadi macam orang bodoh saya nampak kan. Maknanya apa? Bahawa kita ini baju dah buka, ni baju ni baru ni, tapi bila mic mati, oh macam tu rupa Ustaz Somad rupanya. Macam kucing kena air dia nampak. Apa maknanya? Bahawa kita ini ditolong orang lain, kita ini ada hajat, keperluan kepada orang lain. Maka saya selalu menengok. Dalam 1 bulan saya usahakan untuk datang ke hospital. Nak cari siapa, pakcik? Ada keluarga ke? Tak ada. Nak tengok siapa? Semua yang sakit nak saya tengok. Sebab saya nak ambil iktibar pelajaran. Yang keempat adalah
Idza mata, kalau ada orang mati, fattabi'hu, iringkan jenazahnya. Man syahidal janazata, siapa yang menengok jenazah hatta tusalla alaiha, sampai sembayang, lahu qirat, dapat 1 qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfan, siapa yang menengok jenazah hingga dikubur, dapat 2 qirat. Sahabat bertanya, apa makna 2 qirat tu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Kenapa orang yang menengok orang mati itu besar pahalanya? Baru kita faham, rupanya tidak semua nasihat masuk ke telinga. Kalau dulu ada ungkapan, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Jadi kalau ada 10, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri 8, tersangkut 2. Sekarang, masuk telinga kanan, keluar juga telinga kanan. 1 pun tak masuk. Jadi ada nasihat yang tidak dari telinga, yaitu nasihat melalui mata. Maka saya lebih suka nasihat melalui mata. Maka saya selalu menengok orang meninggal dunia. Tapi saya kalau menengok orang mati, biasanya pukul 3, pukul 2 subuh. Jadi kalau ada orang meninggal pukul 12, dia bagi saya WhatsApp, ada meninggal, esok sebelum subuh saya datang. Sebab kalau datang siang, tak jadi menengok orang mati. Banyak hal-hal yang menghalang hati kita sehingga kita lupa kepada kematian. Jadi menengok jenazah masuk elok-elok. Saya pernah tengok ada orang, nampaknya dia jauh daripada agama, baru-baru taubat mungkin, tapi saya tengok, Masya Allah, berdoa, air mata dia menetes. Saya tanya, macam mana awak bertaubat? Saya ni sebenarnya orang jahat Pak Ustaz. Sebenarnya dia tak cakap pun, kita dah agak lah. Lalu macam mana awak bertobat? Saya mengantar, ada orang mati di kampung saya lalu antarkan dia. Saya tegak di tepi kubur, lalu entah macam mana ada tertolak, jatuh saya ke dalam. Ikut saya memegang jenazah tu, rasa sejuk dari kaki ni Ustaz. Lepas itulah saya bertobat. Jadi bila ada orang yang tak taubat juga, kita dah tahu cara dia. Bagi tazkirah tak mau, nanti bila ada orang mati, bawa dia tepi yang lah tu, agak senggol sikit. Jadi saya faham, manakala almarhumah mak saya meninggal, saya, adik saya, kawan saya turun ke bawah. Sayalah yang meletakkan tanah liat itu di tengkuk. Sayalah yang membuka pucung kain itu, menempelkan hidung. Itu sangat teringat sampai hari ini. 11 Rajab tahun 2019 sampai hari ini, bila nak tidur malam teringat terus bahwa rupanya pelajaran yang luar biasa itu adalah menengok orang meninggal, membuka jenazah. Bila ada jenazah datang, beberapa bulan lepas ada tukang, kita buat asrama di pondok, tukang ni rupanya sakit diabetes, sakit gula, meninggal dunia. Lalu kemudian saya dibagi tahu, Ustaz tahu tak tukang ni meninggal? Bila tadi? Saya datang ke rumah dia, saya tengok, saya buka, tutup, saya cium jenazah. Saya memang biasakan itu untuk mengingatkan diri saya bahawa kau pun akan mati wahai Abdul Somad, bahawa kau pun akan menghadap Allah. Apa yang akan, siapa yang akan ikut dengan engkau? Rupanya follower yang di Instagram 8 juta tu ada yang nak ikut. Maksudnya yang belum follow lah. Kita semua akan mati menghadap Allah SWT. Yatsba'ul mayyita thalathun, yang mengiringi mayat itu cuma 3 saja. Yang pertama, maluhu, hartanya ikut, tapi hanya tempat parking saja. Yang kedua, ahluhu, keluarga ikut semua, menangis mereka. Saya dah banyak menengok perempuan menangis di tepi liang lahat. Abang, banyak tengok. Dan setengah ustaz melarang, jangan, saya tak pernah larang, saya diam aja. Saya nak tengok betul ke dia nak masuk ni. Tak ada, mana dia nak masuk. Kita akan menghadap Allah Ta'ala. Walaqad ji'tumuna furada, kamu akan datang menghadap aku, kata Allah, sendirian. Kama khalaqnakum awwala marrah, dulu kamu datang bersendirian, kamu pun balik juga akan sendirian. Lalu kemudian yang paling elok lagi, yang kelima, barulah doa. Makanya selalu kita diajarkan Nabi, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ghina cukup,
Allahumma inni as'alukal huda, bagi aku hidayah, wattuqa, takut pada Allah, wal afaf, menjaga diri dari yang syubhat, wal ghina, cukup. Allahumma inni as'alukal huda wattuqa wal afaf wal ghina. Ustaz Abdul Somad, saya susahlah menghafaz doa. Doa tidak mesti bahasa Arab. Yang bahasa Arab itu hanya sembahyang. Dari Al-Fatihah sampai, dari mulai takbiratul ihram sampai salam, tak boleh bahasa Melayu, tak boleh bahasa Inggris, tak boleh bahasa apapun, bahasa Arab. Bila tercakapkan yang di luar bahasa Arab, batal sembahyang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, oh my god, batal sembahyang. Adapun selepas salam, maka gunalah. Saya sampai hari ini masih berdoa pakai bahasa Melayu. Yang saya guna bahasa Arab hanya 4 saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, sholawat. Lepas tu bahasa kita. Ya Allah, saya nak pergi ke Brunei Darussalam, bagikan semua kemudahan, kelancaran, bagikan kesihatan. Pun tak semua dikabulkan Allah. Ada juga 1 hal, 2, 3. Tapi itu semua adalah bagian dari ujian. Apa bezanya kalau kita serahkan pada Allah dengan tidak kita serahkan? Kalau kita serahkan pada Allah, hati kita dah tenang duluan. Andai terjadi yang tak sesuai dengan yang kita inginkan, Allah suruh kita bersabar. Andai sesuai dengan yang kita inginkan, Allah suruh kita bersyukur. Kita ni macam burung yang terbang sayap 2. Sayap yang pertama sabar, sayap yang kedua syukur. Sesuai dengan yang kita mau, syukur. Tak sesuai dengan yang kita mau, sabar. Maka kata Allah, kata Nabi SAW, ajaban li amril mu'min. Orang beriman itu ajib, menakjubkan. In asabathu sarra, kalau yang datang itu kesenangan, syakar, dia bersyukur. Karena khairan lahu, baik bagi dia. In asabathu dharra, kalau yang datang itu kesusahan, sabar. Karena khairan lahu, itu pun juga baik bagi dia. Kalaulah dengan dekat pada Allah kita tak susah, macam mana dengan nabi-nabi? Nabi-nabi itu penuh dengan kesusahan-kesusahan. Susah dengan anak, Nabi Nuh. Susah dengan istri, Nabi Nuh. Susah dengan ayah, Nabi Ibrahim. Susah dengan umat, semua nabi-nabi. Bahkan lari daripada umat, masuk ke dalam sampan, sampan akan tenggelam. Diundi di antara mereka ini, di 3 kali dialah yang akan ditenggelamkan, dicampakkan, dimakan perut ikan. 3 gelap, gelap perut ikan, gelap malam, gelap laut. Tapi dikeluarkan Allah dengan bertasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Yunus alaihissalam, Nabi Nuh alaihissalam, apa kata Nabi Nuh menengok anak akan tenggelam? Ya bunayya, wahai anakku, irkam ma'ana, mari naik ke atas sampan ayah. Anak dia Kan'an tidak mau. Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma', aku akan naik ke atas bukit, dia menyelamatkan aku dari air, saya tak perlu ikut ayah. Rupanya anaknya ini akan tenggelam 40 hari 40 malam, tenggelam semua alam semesta. Saat itu apa kata Nabi Nuh? Ya Rabbi, ya Allah, inna bani min ahli, anakku ya Allah. Malu Nabi Nuh untuk mengatakan tolong dia ya Allah, tak ada. Dia hanya mengatakan inna bani min ahli, itu anakku ya Allah. Allah marah. Apa kata Allah? Innahu amalun ghairu shalih. Nabi dia, apalagi kita menghadapi ayah Nabi Ibrahim alaihissalam, nama ayahnya Azar. Kata Azar inilah yang membuat semua berhala-berhala. La illam tantahi, kalau kau tak berhenti menceramahi aku wahai Ibrahim, la arjumannaka, ku lempar engkau pakai batu sampai mati. Wahjurni malia, tinggalkan aku, pergi sana jauh. Nabi Ibrahim menjawab, sa'astaghfiru laka rabbi, aku akan memintakan ampun kepada Allah untuk engkau wahai ayah, innahu kana bihafiyya. Nabi-nabi itu adalah contoh. Jadi bila kita tengok diri kita, oh saya ada masalah dengan ayah saya, berarti kita senasib dengan Nabi Ibrahim. Saya ada masalah dengan anak istri, senasib dengan Nabi Nuh. Saya ada masalah, kalau saya ini senasib dengan siapa Ustaz? Apa masalah awak?
suami saya, Nabi tak ada perempuan. Tapi kias maknanya pasangan hidup. Jadi kalau ada orang mengatakan, kalau saya dah sembahyang, kalau saya dah sedekah, kalau saya dah haji dan umrah, hidup saya akan senang-senang saja, tidak ada kesusahan. Dia salah cara memandang hidup. Faksusil qasasa, ceritakan kisah nabi-nabi itu, la'allahum yatafakkarun, supaya mereka berfikir bahwa dekat dengan Allah pun kita tetap ada kesusahan. Bezanya apa? Bezanya orang yang jauh dari Allah, dia menganggap kesusahan itu musibah. Tapi orang yang dekat dengan Allah, dia menganggap kesusahan itu sebagai ujian, kesusahan mengangkat darjah, kesusahan memberikan pahala sabar, kesusahan membuat dia ridha, kesusahan membuat sujud dia lebih lama. Kadang saya tak cerita orang lain, kalau saya hidup senang-senang saja, mungkin tasbih saya 3 kali 1 nafas. Tapi kalau agak susah sikit, agak panjang sikit, Subhana Rabbiyal A'la. Nikmatnya bukan main sujud itu terasa. Allah mungkin ingin membuat sembahyang kita lebih lama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi bila kita tak susah, iftitah Fatihah ayat 1 nafas sekali. Nama imamnya Imam Valentino Rossi. Allah cuma ingin kita berbisik ke tanah. Bila kita tidak berbisik ke tanah, ke siapa lagi kita berbisik? Berbisik ke kawan menjadi lawan. Berbisik ke Facebook, dia komen, semua komen. Bisik kita ke tanah, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Ajibnya Islam, berbisik ke tanah, tapi semua malaikat di langit ke-7 mendengarkan dan menyampaikan doa itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa kilometer dari ujung tanah kepada ujung langit, tak ada yang susah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau ada orang menganggap bahwa kalau saya dah Islam, kalau saya dah taubat, kalau saya dah sembahyang, kalau saya dah puasa sunat Isnin Khamis, kalau saya dah banyak mengisi amal di bulan Rajab, maka hidup saya akan sempurna. Kesempurnaan itu bukan pada senang, kenyang, lenang, tenang, tapi kesempurnaan itu adalah pada ketika apapun yang terjadi, cepat kita balik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika senang, alhamdulillah. Ketika ada yang menakjubkan, Masya Allah. Ketika mendapat nikmat, tabarakallah. Ketika datang musibah, innalillah. Cepat kita membalikkan kepada Allah. Kesenangan yang tidak dibalikkan kepada Allah, khawatir kita terkena aib. Anak yang comel, cucu yang elok. Ini anak awak? Ya. Cantik anaknya? Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Cepat balikkan kepada Allah. Ini anak awak? Ya. Cantik ya? Ya macam maknya lah. Apa balikkan kita? Kamu tak balikkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkah, rezeki, pertemuan, maut, kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tak ada pertemuan, kata Allah, apakah kerana berjumpa lalu ada berjodoh, atau kerana berjodoh itulah maka berjumpa? Kata orang, karena jumpalah baru berjodoh. Berapa banyak orang berjumpa tak berjodoh? Karena berjodohlah baru berjumpa. Disitulah letak keyakinan, kekuatan. Maka muncullah ungkapan orang, kalau jodoh takkan kemana. Memang betul jodoh tak kemana, tapi saingan di mana-mana. Mesti ada usaha dan ikhtiar. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita pelajaran hidup yang bermakna, hidup yang dari dulu sampai sekarang. Kata seorang sosiolog muslim, hidup ini 5. Yang pertama, orang yang berkuasa sombong, Fir'aun. Orang kaya bakhil, Qarun. Orang yang berakal tapi akalnya untuk dunia, Haman. Orang yang berilmu agama tapi ilmu agamanya juga untuk mencari dunia, Bal'am. Orang baik yang selalu teraniaya, Musa. Inilah manusia yang abadi. Zaman boleh berganti, musim boleh berubah,
Negeri macam-macam bentuk, lain padang, lain belalang, lain lubuk, lain ikan, lain tempat, lain macam, tapi 5 ni tetap ada. Ada Fir'aun, ada Qarun, ada Haman, ada Bal'am, dan ada Musa. Tapi bila kita dah tahu yang 5 ni, ini kita ukurkan diri kita, jangan nanti kita ukurkan ke orang lain. Biasanya orang kalau dia dah ada meter untuk mengukur panjang, dia tak ukur diri dia, dia ukur orang lain. Saya tidak mahu balik dari ini kita tak, ni balik ke rumah, nampaknya kawan kita yang ini Fir'aun ni, yang ini Haman ni, ini Bal'am, nampaknya Ustaz Somad ni agak-agak ke Bal'am sikit ni. Kita bukan nak ukur orang lain. Bila kita dapat kaji, dapat ilmu, kita ukur diri kita, kita ni masuk dalam golongan nyaman. Itu namanya muhasabah. Hasibu anfusakum, hitung-hitung kira-kira diri kamu qabla an tuhasabu. Kamu bila muhasabah? Saya muhasabah menunggu pukul 2 malam Ustaz. Dah berapa lama muhasabah? Inilah, belum terjaga juga lagi pukul 2 malam. Jangan menunggu muhasabah pukul 2 malam. Orang dulu yang pukul 2 malam sunyi, sekarang mana ada sunyi? Jaga pukul 2 malam, kita nak muhasabah. Bila kita tanya diri kita, ya Allah, tak lama terdengar gol, rupanya World Cup football. Apa maknanya? Kita muhasabah pagi muhasabah, fikir muhasabah. Saya muhasabah nak tidur malam. Mungkin malam ini malam terakhir. Bismika Allahumma ahya wa amut. Kalau aku hidup esok pagi, ya Allah, jadikan esok pagi itu sebagai amal soleh. Kalau mati aku malam ni, ya Allah, jadikanlah kematian ini membuat aku berhenti daripada buat dosa. Alhamdulillah terjaga. Dulu saya selalu berfikir saya akan mati umur 63 tahun. Lahir 77, maknanya kalau 63, 2040. Selalu saya berfikir begitu. Tapi selepas kawan-kawan saya yang lebih, apalagi masa Covid banyak kawan saya yang muda-muda lebih sehat. Kalau duduk saya dengan dia, pasti orang kata saya yang sakit. Rupanya saya hidup lagi kerana doa jamaah. Banyaklah jamaah bertanya ke saya. Saya tengok jadual Ustaz pergi sana, pergi sini, pergi sana, pergi sini. Apa yang Ustaz minum? Teh tarik. Apa yang Ustaz makan? Saya makan nasi. Apa yang membuat sihat? Saya yakin dan percaya yang membuat sihat itu adalah doa orang-orang baik. Orang Brunei selalu mendoakan saya. Mereka doakan, datanglah Ustaz Somad subuh ni, datanglah tazkirah ni. Selepas ini, ya Allah, nak mati-matilah. Kita selalu mendoakan yang baik. Maka jangan pernah lupa 3. Mendoakan, minta doakan, dan kemudian didoakan. Maka tadi manakala kami di Yunisa berjumpa dengan Dr. Fathruddin Bayanuni, jumpa dengan Profesor Anis, jumpa dengan Dr. Zakir, bila nak balik saya bilang la tansani min husni da'watik, jangan lupa doakan saya, jangan lupa doakan saya, jangan lupa doakan saya. Kenapa? Mungkin doa dari mulut kita tak sampai, tapi doa dari orang lain kerana dia sayang, kerana dia cinta, kerana Allah yang kita tak tahu, maka insya Allah saat malam dia berdoa, berikan ketenangan, selamatkan dia daripada fakir, selamatkan dia daripada bakhil, selamatkan dia daripada cinta dunia, matikan dalam husnul khatimah. Allah kirimkan satu malaikat. Apa kata malaikat? Amin, kabulkan doa orang ini, walaka misluh, engkau dapat yang sama macam yang engkau doakan untuk saudara.